Son zamanlarda birçok kişi inatçı ve geçmeyen öksürükten şikayet ediyor. Peki, bu rahatsız edici öksürükten kurtulmak için neler yapılabilir? İlk olarak, bol miktarda sıvı tüketmek önemlidir. Vücudunuzun hidratasyonunu sağlayarak, boğazınızı nemlendirir ve öksürüğü hafifletebilirsiniz. Ayrıca, bal ve limon gibi doğal öksürük kesicilerden yardım alabilirsiniz. Bal, boğazınızı kaplayarak tahrişi azaltırken, limonun içerdiği C vitamini bağışıklık sistemini güçlendirir. Evde buhar terapisi de oldukça etkilidir. Sıcak buhar soluyarak solunum yollarınızın açılmasına ve mukusun incelmesine yardımcı olabilirsiniz. Eğer öksürüğünüz bir türlü geçmiyorsa, mutlaka bir sağlık profesyoneline danışmalısınız. Unutmayın, öksürük bazen daha ciddi bir sağlık probleminin habercisi olabilir.